ceg. Bocs a theipiwch eich enw. Mae un geg a 2 wefus. Ceg yn lawer o ddanedd a thafod. Rwy'n defnyddio ein ceg i fwyta ac i siarad. Saf. Pa pethau hyn neu rhoi yn ein ceg? Llaeth. Da iawn. Fy adran fideo. Gwyddio. Atebwch y cwestiwn. Ni. Bydd yn ein ceg. Ydych chi'n siŵr? Eto. Bydd yn ein ceg. Achog. Disgwch y lluniau i'r lle iawn ar y jig-so. Ardderchog, rydych yn gwybod popeth am gigau. Rydych wedi gorffen yr adran hon, ac fe gewch argraffu eich tystysgrif os dymunwch. Felly, dywch isod beth i'w wneud nesaf.